Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Siperdiateken momo kerna nomor 19, i bas wari Senen, tanggal 17 Agustus tahun 2026, jam 8 WIB, ilaksanaken kebaktin memperingati HUT RI ke-81 i bas gerejanta enda. Mari reh kita kerina i bas kebaktin enda. Sibare momo i bas minggu enda. Senina ras turang, Dibata masu-masu kita i tengah-tengah geluhta. IsikapkenNa kai si mehuli man banta, ipilihNa kita jadi anak-anakNa. ItempatkenNa Dibata kita i bas negara enda, si jadi rumahta i doni, janah jadi inganta nggeluh selaku kalak Kristen. Dibata pe mereken pemerentah man banta lako ngelai kita anak-anak Dibata, janah jadi wakil Dibata nehken ras ndalanken keadilen man banta kerina. Pemerintah e ertugas jadi serayan Dibata guna ndalanken kai si ngena ateNa. E maka Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda guna ngataken bujur man Dibata erkiteken kerina pemereNa man banta, janah gelah kita ngasup nggeluh sebagai warga negara si mehuli, janah ndukung ras ndatken notoken pertotonta. Guna ngalo-ngalo liturgis ras pengkhotbahta, mari ras kita tedis kerina. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Lias ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata, kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina kam harus patuh man pemerentah si erkuasa, sebab labo lit pemerentah si la i bas Dibata nari, janah pemerentah si lit genduari e pe Dibata nge netapkensa. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan, rende kita, Kitab Ende-endenta 429. Perpulungen, banci kam kundul. Mari sibegiken paduan suara Moria Binjai Sekitar. Terpuji gelar Tuhan, i bas ende-enden si enggo iendeken paduan suara Moria Binjai Sekitar. Perbahanen Dibata man manusia. Dibatanta e me Dibata si mehuli. ItepaNa doni enda alu kiniulin, janah ibahanNa manusia jadi puncak kiniulin e. IangkatNa manusia e jadi temanNa, guna njagai ras pekena-kena doni enda. IbereNa kepercayan man banta, guna mimpin doni enda, guna ndalanken si ngena ateNa. I tengah-tengah kegeluhen bangsaNa, Dibata tetap erdalan, erdahin, guna nehken kiniulin man bangsaNa. IangkatNa imam-imam guna mimpin umatNa. BerekenNa hakim-hakim guna mperjuangken kebebasen bangsaNa. IangkatNa raja-raja guna ngepkep umatNa. Bage pe ipilih ras itetapken Dibata pemerentah-pemerentah guna ndalanken si ngena ateNa, janah guna ngerunggui anak-anakNa. Bage me Dibata erdiate nandangi umatNa. Mari ka sipuji Tuhan, rende kita, Kitab Ende-endenta 368. Mari ka sibegiken pujin i bas KAKR GBKP Runggun Puji Dadi. Terpuji gelar Tuhan, i bas ende-enden si enggo iendeken anakta KKR GBKP Runggun Puji Dadi. Kinata kegeluhen kalak Kristen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage bengket kita ku bas paksa teneng. Dibata milih dingen netapken serayanNa, guna pekena-kena kegeluhen kalak si erkiniteken, pekena-kena dahin gereja, pekena-kena bangsa ras negarata. Kuga nge kesetianta sedekah enda i bas ndalankenca? Adi serayanta pe ipake Tuhan jadi perkakasNa, selaku perpulungenNa, kita pe ikut muat bagin i bas pekena-kena kegeluhenta, gereja, dingen bangsa ras negarata. Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata, ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 68. Mari sibegiken sada pujin man Tuhan arah Kor GBKP Runggun Simpang Awas Binjai. Terpuji gelar Tuhan, i bas ende-enden si enggo iendeken paduan suara GBKP Runggun Simpang Awas Binjai. Mari ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Aku me Dibatandu si perkeleng, si la erngena ate adi kam nggeluh i bas dosa ras kejahatenndu. Aku la ertaktak kerna dosa ras kejahatenndu. Kulupaken ras kusasapken salahndu, erkiteken ceda atendu kerna dosa ras kejahatenndu. E maka cidahkenlah keleng atendu man bangKu. Jadilah pemerentah si mehuli, janah jadilah warga negara si mehuli ras patuh man pemerentah. Sebab pemerentah pe serayanKu si Kupilih, guna ngelai kam i tengah-tengah doni enda." Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosata enggo ialemi Dibata, i bas Kitab Ende-endenta nomor 96. Perpulungen banci kam kundul. Mari sibegiken sada pujin i bas Weni Beru Singarimbun, kenca si ersikap-sikap personalia Klasis Binjai Langkat. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak kutakut, tak kubimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Penolongku yang setia. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus, penolong yang setia. Hanya Yesus, penolong yang setia. E maka sibegiken ka pujin i bas Personalia Klasis Binjai Langkat. Terpuji gelar Tuhan, i bas ende-enden si ngendeken Weni Beru Singarimbun, bage pe personalia Klasis Binjai Langkat. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh pasana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas kitab 2 Samuel 23 ayat 1 seh kari ku bas ayat 7. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Kata-kata Daud si perpudina. Daud anak Isai, Dibata erbahansa ia jadi si mbelin. Dibata nu Jakup milih ia jadi raja, janah ia nuratken ende-enden man Israel. Enda me kata-kata Daud si perpudina. Kesah Tuhan ngerana arah aku, pedahna i bas babahku. Dibata nu Israel enggo ngerana, penampat Israel ngerana bangku. Raja si merentah alu adil, si merentah i bas kepatuhen nandangi Dibata. Bali ras sinalsal matawari si la lit embunna, matawari si erbahan dukut erndilap kenca udan. Janah bage me Dibata masu-masu kesusurenku, sebab enggo ibahanNa sada perpadanen si tetap man bangku, sada perpadanen si la banci iobah, sada padan si la sambar-sambar. E me kerina kesikelku, e me kemenangenku, janah Dibata kap merekensa. Kalak si ngelawan Dibata, bali ras duri si ibenterken, ise pe la pang ncikepsa alu tanna. Pala ipakena perkakas besi ntah lembing, meseng me kerina kalak si ngelawan Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekensa i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari radu ras kita ertoto, sope kita megiken kebenaren Kata Dibata i bas wari Minggu si sendah. Ertoto kita. Pujin kehamaten kami si meganjangna man baNdu Bapa. I bas wari Minggu enda, iberekenNdu man kami kesempaten lako ras nembah ku Kam. Raduken kami, Tuhan, i bas wari sendah pe, arah keleng ateNdu, gerejaNdu ipakeNdu nangkuhken pandita kami kari, calon pandita kami, 27 kalak. Janah i bas paksa enda, i bas Minggu Gereja ras Negara enda, ate kami pe lebe megiken kataNdu si isehkenNdu man kami i bas wari si sendah. Ngerana Kam, o Bapa, kami kerina sikap ndengkehkenca. I bas Kristus Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si mehamat kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si peduaken si jadi palas khotbah i bas wari Minggu si sendah, ibuat i bas Padan si Mbaru, 1 Petrus bindu 2 ayat 13 seh kari ku bas ayat 17. Ogeken kami bagenda Kata Dibata. Erkiteken Tuhan Patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna, bage pe man gubernur-gubernur si itugasken raja guna ngukum kalak si erbahan jahat ras muji kalak si erbahan mehuli. Sabap sura-sura Dibata e me kap gelah arah perbahanenndu si mehuli, ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna. Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat. Tapi nggeluhlah bagi suruh-suruhen Dibata. Mehamatlah man kerina manusia. Kelengi temanndu manusia, temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja. Seh i jenda me sehna Kata Dibata si jadi palas khotbah i bas wari Minggu si sendah. Tema si sikapken gerejanta i bas Minggu Gereja dan Negara ntah pe Gereja ras Negara enda, emkap nggeluh bagi suruh-suruhen Dibata. Mejuah-juah man banta kerinana. Kekelengen ni Tuhan, Minggu Gereja ras Negara, sekaligus pe momentum bas wari si sendah, e mekap penangkuhen man 27 calon panditanta. Minggu Gereja ras Negara, e sada minggu i ja si idah maka lit dua institusi pelayanen si resmi i bas doni enda. Sada institusi negara, sada institusi keagamaan, salah sadana e mekap gereja. Jadi, duana enda i bas Minggu Gereja ras Negara harus menyadari fungsi masing-masing. La lit i je adi nina Calvin la banci saling mengintervensi, umpamana i bas institusi negara, la banci ia berotoritas ngaturken kerina ku bas keberlangsungen sada pelayanen i bas gereja. E maka igambarken gereja ras negara desken dua sayap burung, maka duana ia radu ras memeranken fungsina, maka banci masyarakat sejahtera, masyarakat sikap kegeluhenna. Enda me si tentuna si pemena bagian si perlu si idah i bas hubungen gereja ras negara i bas minggu si sendah. Si peduaken maka Johannes Calvin pe ngingetken maka gereja e sendiri banci mereken suara kenabian, mereken persinget nandangi sada keberlangsungen pemerintahen adi enggo ia melenceng i bas dalan si icita-citaken kita ras-ras. Si dua enda akap kami cukup mengantarken kita memahami uga pentingna i bas minggu si sendah hubungen gereja ras negara. Guna si e kita erlajar arah Kata Dibata si isuratken Petrus, ya. Surat 1 Petrus bindu 2 ayat 13 seh ayat 17. Adi si idah luar biasa, ya, adi si oge 1 Petrus enda, maka si idah uga perubahan kegeluhen Petrus, janah uga ia banci mereken sada palas kekristenen si paguh i bas ndalanken kari orat geluhna. Perban kinitekenta man Dibata, pemahamenta Dibata, itu akan selalu berimplikasi, lit lalap pengkenaina uga caranta nggeluh. Salah sada palas si isuanken Petrus i bas suratna enda, emkap pentingna kalak Kristen menyadari betapa berharga hidupnya. Si enda isingetken Petrus, adi si oge i bas 1 Petrus enda, isingetkenna i je maka kam itukur labo alu barang si banci masap, emas ntah pe pirak. Ya. Tapi i bas 1 Petrus 1 isingetkenna, kam itukur alu dareh Kristus si meherga, ayat 19. 1 Petrus 1 ayat 19. Kam itebusi alu dareh Kristus si meherga bagi sada anak biri-biri si la cacat dingen la erpandangen si igeleh. Jadi, enda situhuna adi seh kalak Kristen ku bas tahap Akap si isingetken Petrus, pasti kegeluhenna berubah. Erkiteken enda me salah sada titik balik. Setiap kalak Kristen si ngidah uga ergana ia itebus. Jenari me titik balik kegeluhen. Janah kata itebus enda sada istilah si megati kal ipake manusia. Perban gelgel nari lit rusur si tergade. Jaman-jaman padan si ndekah, jaman-jaman padan si mbaru pe, lit istilah juma si tergade. Barang-barang si tergade. Seh paksa gundari, adi jamanta gundari, adi ku kota kita, hampir tiap kota jumpa kita pegadaian. Ya. E ngatakenca maka lit barang si tergade. Barang si tergade, maka adi kita ateta mulihi sidatken barang si enggo tergade ndai, kuncina arus itebusi. La banci reh kita, cirem-cirem kita man pegawaina, jenari sisalami ia, mejuah-juah ninta, sibaba barangta ndai mulih, lang. Arus itebus. Ya. Jadi enda me si ipake Petrus situhuna titik balik perubahan kegeluhen kalak Kristen. Maka kalak Kristen e itebus Kristus. Jadi lanai ia punana man bana. Dia bukan miliknya, tapi dia milik Kristus. E kap erti kata itebus. Ya. Janah adi lenga seh kalak Kristen ku tahap si e, e maka ate-atena rusur bana. Lenga ia denga akapna ngatursa dirina enda. Bagi sura-surana denga pakena geluhna. Tapi adi seh kalak ku tahap si e, maka kerina si ilakokenna i bas rukur, ngerana, bas perbahanen, rukur ia rusur, cocok kap Kristus tah lang, si mada geluhku. E kap maka nina Paulus, "Lanai bo aku si nggeluh." Galati 2 ayat 20. "Tapi Kristus si nggeluh i bas aku." Ertiken enggo itukur Kristus. Janah si e pe dakam implementasina ku kita kalak Karo, lit ia gambarenna bagi kita erjabu i bas kalak Karo. I bas kita kalak Karo lit istilah tukur. Anem gia la banci ertina identik kal, tapi kata itukur maka si dilaki gelarna si empo, si diberu gelarna si sereh. Si empo ertina si empu, dia yang memiliki. Adi enggo empo ningen e enggo ia punana. E maka si diberu gelarna si reh. Sereh ningen e si reh yang datang kepada kehidupan seorang pria. Jadi ia ersada, si dilaki empuna, e si empo. Janah si diberu adi enggo ia sereh, lanai banci ia tetena. Ikutkenna perbulangenna. Enda me si idah sada gambaren kita itukur maka berubah kegeluhen adi enggo kalak sereh. Adi enggo ia sereh bagi si nguda-nguda lalap banna geluhna, gua pe rayong, ya, gua pe murde, lanai banci lang. Jadi, erti penebusen enda me dasar etika kalak Kristen. Maka ndai adi ingetndu ayat 13 si jadi palas khotbah sendah, e maka ikataken Petrus erkiteken Tuhan. Jadi segala sesuatu yang kita lakukan adalah pikirken Tuhan, cocok akapna tah lang. Sabap kita lanai kita punana. Kita tidak memiliki hidup kita, tapi Kristus yang memiliki kita. E maka sipertimbangken rusur tupung kita rukur, tupung kita ngerana. Termasuk hubungenta ras negara, hubungenta ras pemerintah. Ikataken i je ayat 13, erkiteken Kristus. Patuh kam nandangi kerina pemerintah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerintah si meganjangna, bage pe man gubernur-gubernur si tugasken raja. Jadi, kerina bentuk pemerintahan, kerina jenjang pemerintahan, isuruh i jenda kita patuh erkiteken Kristus. Jadi kari si nin, engkai maka erkiteken Kristus? Pertimbangan erkiteken Kristus. Isingetken Petrus, fungsi negara i jenda mereken pujian, ya. Mereken hukuman. Jadi, lit i je reward, lit i je punishment, idah tugas si iberekenna ayat 14. Sebab nina guna ngukum si erbahan jahat, muji kalak si erban mehuli. E maka lit alatna, engkai maka lit polisi, lit jaksa. E alat pemerintah, alat negara. Guna mereken disiplin, ukumen man warga negara si la patuh. Tapi lit ka nge bintang jasa ibereken negara nandangi kalak si melala perbahanenna man negara. E maka lit bintang jasa i bas negaranta, janah i bas biasa momen-momen hari ulang tahun proklamasi, lit biasa ibereken hadiah tah pe pemere i bas negara nari nandangi kalak-kalak si mereken dirina, erbage-bage pikirenna, kegeluhenna ku bas kemajuan bangsa ras negara. Janah Petrus i jenda mereken, e me kap palasna kita bernegara erkiteken Kristus. Si peduaken, engkai maka kita patuh ndalanken kerina si ngena ate Tuhan ras ndalanken tugasta sebagai bangsa ras negara, gelah banci pesinikndu kerina kalak si luam nina ndai. Adi siperdeteken ayat 15, ya. Maka banci pesinikndu, ertina, adi sinin abat pemena, maka seh kal lalana kiniseran kalak Kristen. Hampir kerina, ya, tekanen-tekanen subuk i bas masyarakat, subuk i bas pemerintahen si paksa si lenga bo piga memahami kehadiran kekristenan i dunia enda, maka melala kal kecurigaan, fitnah-fitnah, nembeh ate, termasuk ilarang kalak Kristen paksa si e gelah ula nari ikutina penyembahan-penyembahan si megati berlangsung, penyembahan berhala i bas masyarakat. Si tentu mengganggu hubungan sosial. Tapi adi kualitas kegeluhenna mejile, adi cidahkenna uga biak kegeluhen sebagai kalak Kristen si tuhu-tuhu, maka dungna sinik kalak ndai. Kecurigaan bene. Ranan-ranan si mambur banci sinik, adi lit idah kalak lebihna kalak si ngikutken Tuhan. Adi lit idah kalak nilai tambahna kalak si ngikutken Tuhan. GBKP enda pe nai sejarahna da kam pernah nge la nge lenga banci ergendang. Ya. Lenga banci nai ergendang bas gereja. E jadi sada cakap i bas kalak Karo. Jadi sada percekuraken. Janah nterem nge orang tua paksa si e, la berena anakna erjabu ras kalak Kristen. Sebab lanai pagi aku gendangi, nina. Mate pagi aku nakku bagi katak e pagi aku tanemken, nina. Bage bahasa-bahasa bas paksa si e erkiteken kai? Gereja paksa si e lenga menerima budayanta secara bagi si lakoken kita i bas paksa si gundari. Tapi adi konsisten gereja terus mau berbenah, terus ncidahken kualitas, maka kerina si ndube anti gereja pe mulihken justru ia banci bengket ku bas gerejanta. E maka si peteluken itekanken Petrus, enda me si jadi poin pe kita ku tema i bas wari Minggu si sendah. Nggeluh bagi kalak bebas, tapi ula salah gunaken kebebasenndu. Kai ban Petrus sukat-sukatna? Sukat-sukatna e me kap, nggeluhlah bagi suruh-suruhen Dibata. Enda me sukat-sukat kebebasen. Uga kin maksudna enda? Maksudna kita bebas, tapi punya koridor. Bagi ikan i bas akuarium, ikan i bas lau. Maka bebas kal ia, tapi ula ndarat i bas lau e nari. Bage ia ndarat i bas lau e nari, maka bene kebebasenna, janah mate me ia. Enda me erti kebebasen, maka bebas kita si enggo itebus Kristus alu darehNa si mambur ndai i Uruk Golgota bagi si ingetkenna i bas bendu sada, tapi kebebasen e emkap uga kita mengikat diri dengan sadar. Itulah arti komitmen. Komitmen ertina mengikat diri dengan sadar. E maka kalak si enggo itebus Kristus, ia mutlak endeskenna geluhna man Tuhan. Jadi erti nggeluh bagi suruh-suruhen Dibata adalah erti ketaatan yang mutlak. Ya, ketaatan si tuhu-tuhu sepenuh hati. Lanai lit i je tanggung-tanggung ketaatenna. Dietrich Bonhoeffer, pandita i bas zaman Hitler, Jerman, Lit telu ibanna makna kepatuhen. Sekalak suruh-suruhen, ya. Si pertama, nina Dietrich Bonhoeffer, maka kepatuhan itu adalah ketaatan tanpa bertanya. Berarti adi kataken patuh erdibata, full. La lit setengah-setengah. La lit setengah-setengah. Jadi sendah pe adi kam pe kerina anak-anak kami si itangkuhken sendah. Adi kataken kam suruh-suruhen Dibata, ketaatenndu man Tuhan, maka e ketaaten si penuh. Ya. Full, la tanggung-tanggung. Nah, la tanggung-tanggung. Jadi persoalen bas kegeluhen enda da kam, je denga kap rusur maka lenga kelidah uga perkembangan Berita Si Meriah e arah kita kerina. Erkiteken nterem denga tanggung-tanggung. Perpulungenta pe, kekristenenna pe megati denga tanggung-tanggung. Nah, tanggung-tanggung. Bas kalak Karo enda da kam tanggung-tanggung e la kuidah lit mehuli kuan-kuanna. Pernah kubegi, tanggung, banggung bagi batok kambing nina. Batok kambing, banggung. Batok kambing e banggung ningen la telkas. Coba kam batok la telkas. Ningen saja da kam la ia salang. E kap banggung. Nce sada nari lit paken diberu enda bagi rokcel. Ya. Me lit paken diberu enda bagi rokcel. Doh-doh nari akap rok, deheri celana bage. E kap banggung, la jelas karakterna. Ya. Jadi da kam adi siidah ketaaten si la ia penuh, la mereken sada karakter si jelas man doni enda. Enda nina Dietrich Bonhoeffer. Si peduaken, maka ketaaten e adalah bukti kita menerima anugerah yang mahal. Labo anugerah murahen. Cheap grace, lang. Tapi anugerah yang mahal. Anugerah yang mahal selalu menimbulkan pertobatan setiap hari. Nina Dietrich Bonhoeffer. Pertobatan setiap hari. Perban kai? Banyak sekali orang Kristen peridiken tanpa hidup baru, mengikuti perjamuan kudus tanpa penyesalan. La lit pernah kai pe erkadiola ia nandangi kesalahan si ilakokenna bas geluhna. Ayona pe la pernah idah ayo erkadiola. Ya. Percaya diri lalap. Ya. Jadi, si peduaken nina Dietrich Bonhoeffer, orang yang taat kepada Tuhan, dia mengalami pertobatan setiap hari. Karena dia menerima anugerah yang mahal. Si peteluken e me kap, ketaaten sekalak suruh-suruhen Tuhan, dia datang dan mati. Kai ertina? Reh kita ku Tuhan janah mate kita ras Tuhan. Enda i bas Roma 6. Ya, i bas Roma 6 iangkatken Dietrich Bonhoeffer, maka keakunta, egota, arus ipakuken ras ia, gelah kita jadi kalak si mbaru i bas Kristus Tuhan. Jadi enda me palasna maka taat man Tuhan, patuh man Tuhan, maba sada perubahan sikap kegeluhen si total, guna setia man Tuhan, ya, guna tetap ndalanken si ngena ate Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Sinin lebe i bas hubungen ras negara bas paksa si genduari. Keadaan dunia enda memang sangana labo mehuli. Peperangen Timur Tengah pe lenga ngadi. Negara-negara si mbelin e da kam, si melala modalna, si melala duitna, melala ka peluruna, melala ka tembak-tembakna, ya. Enda megatel tanna adi la usur lit persoalen. Maka ia guru-guruna pe, guru-guru si erbahanca mesui ateta. Bas kalak Karo enda lit kuan-kuan guru-guru kerbo kubu nina da kam. Ia guru-guru si ayaken je, si ayaken je. Turenta enggo sontaren banna, bage. Rumahta enggo runtuh tena banna. Bage kap gundari bagi Amerika, Israel, Iran. Erguru-guru ia da kam. Sada selat kal saja tutup. 6 jam i jenda kuidah akibatna Selat Hormuz ah. Minak pe mon-mon mesera, bas piga-piga paksa si lewat siidah. Mekuah mon-mon ateta ngenen, aku da kam lewat bage kuidah antri, banci 1 kilometer ku pudi ah kalak antri bas pompa bensin. Eltor-eltor si ngangkat barang gugung nari ah, perlu ia solar, banci 6-7 jam ia kapndu. Ya. Bas pompa bensin e gelah banci dat minak saja. Enda keadaan dunia ras keadaan nasional. La gampang e. Tidak mudah. Ya, keadaanta gundari da kam labo denga keadaan si ideal. Melala denga kal persoalen i bas dunia enda, melala persoalen i bas negarata enda. Negarata enda pe kunin data, ya, 81, pagi kita ngerayaken 81 tahun, ya. Indonesia merdeka. Pengangguren gundari lebih 7 juta. Janah i bas 7 juta e, 1 juta adalah sarjana. Bayangkenndu enggo sekolah, nekolahken anak e kin pe latih nge ndube akap orang tua, ya. Pepulung danana ras debanna. Seh sarjana da kam beban e tambah. Adi kita tamat SMA nganggur lo ka bage beratna. Tapi adi sarjana kita la ka erdahin da kam. Lebih beratna man anak-anakta si lenga ndatken dahin e. Jadi si idah pengangguren janah pengurangen lapangan kerja, piga bank hengkang i bas negara Indonesia nari, piga-piga pabrik tutup, ya, baru denga kami ku Bandung, lit Mamre cerita, enda dua pabrik bakal tutup, Pandita, pabrik sepatu, sada pabrik 6.000 je karyawan. Mis kubayangken 6.000 rumah tangga kehilangan lapangan kerja, bas sada pabrik saja si stop. I bas sisi si deban negarata enda terjadi ketidakadilan. Jikjak negarata enda da kam luar biasa, ya. Luar biasa jikjakna. Si bayak e sekitar 20% ngenca. Si 20% jelma e, jangna 80% Indonesia enda. Ya. Em sikerajangenna e. Si 80% jelma e, 20% ngenca sikerajangenna. Em jikjak ketidakadilan. E maka bas Minggu Gereja ras Negara, suara kenabian harus tetap siberitaken, gelah pemerintahta ula sempat ndalanken ketidakadilan i bas ia mimpin negara enda. Em sora Dibata si perlu ipeseh gereja. Korupsi si terus luar biasa, ya. Lang ngadi-ngadi korupsi e terjadi janah ilakoken justru orang-orang yang berkaitan dengan hukum. Si idah gundari Jampidsus, ya, i ja bas rumahna idat 476 miliar. Bayangken akapndu 476 miliar, uga nge pepulungsa duit bage lalana, janari nge rehna e 476 miliar. Adi jumlahken e sambung-sambung nge erga 10.000, erga 10.000. Piga kilometer akapndu si 407, kuakap gedang-gedang Sumatera enda la peltep e. Sambung ia gedang-gedang Sumatera enda erga 10.000 ban. Tambah kam 74 kilo emas. Bagenda akapndu ergana emas. 1 kilo ia sekitar 2 miliar, 2,6 atau 2,7 miliar. Kali 74. Ya, lo pada sikap latih kali-kalikenca. Ia bagem keadaan korupsi i bas tengah-tengah negaranta. Sementara kemiskinan si terjadi i bas kita lit 23,36%. 23,36 enda, asa kai kin akapndu erti miskin ningen e? 600.000 nca pendapatenna sada bulan. Bayangken e, 23,36, ya. Apana, ya? Jumlah kemiskinan e 23,36 juta kalak. Si penghasilanna sekitar 650.000 per bulan. Jadi, enggo bayangken, padahal i bas dampar si deban si tatap negarata enda luar biasa. Kadena kin akapndu kurang negara enda luar biasa. Jumlah suku lit 1.700. La lit piga bage negara dunia enda hebatna pemere Dibata, keanekaragamen suku, budaya, bahasa. Bahasa daerah saja lit 710 jumlahna. Pulauta lit 17.380. Janah tempas jelmana pe menarik-menarik kerina. Langa adi kalak Jerman, ku Jerman kita da kam, seri-seri kerina ayona. Tapi adi ku Indonesia kalak, kalak Papua mirip Negro, kalak Minahasa mirip Tionghoa, kalak Nias mirip Jepang, kalak Karo la jelas. Ya. Kita da kam lo jelas seperban enggo terjadi percampuren bage kin. Termasuk destinasi wisata. Adi nina pernah ungkapen si menarik kubegi, kenca tepa Dibata Indonesia enda lolah ia banjilena nina. Tatapna negara enda, Oh, jilena nina. Ya. Hasil tanamenna, kai pe lit, kai pe turah, termasuk terong ngacemi si pan kita erbinai, ya. I bas persikapen erbinai. Turah kerina, sinuan-sinuan, nina perik pe terken Indonesia enda. Ban lalana panganna, kai pe lit, mbertik tena lit, labang tena lit kabang. Tapi jelma banci la man. Janah man pe ia keracunen ka, e kap ia. Bayangken ironisna. Ironis kal negara enda. Erkiteken kai? Erkiteken pemimpinna la ndalanken fungsina bagi iaturken Dibata. E maka Indonesia enda pinakitta eragama tapi la erdibata. Em pinakitta. Keri biaya agama, nindu min piga triliun, adi jumlahken kerina agama Indonesia enda, asa kai biaya pedaratna guna atas nama agama, atas nama Tuhan, tapi la mbiar Dibata. Sekalak pengamen i Jakarta sanga kami studi, kuinget asa gundari. Nina, erpuisi ia ngamen i bus. Ya, ngisah-ngisah pe paksa si la karasi bus ndai. Kuinget denga asa gundari ban tersentuh aku. Nina, "Ya Tuhan, betapa kami manjakan Engkau di negeri ini. Kami puja-puji Engkau dengan nyanyian, dan kami buatkan rumah-Mu seperti istana. Tapi lihatlah betapa kami munafik dalam kehidupan ini." Jadi, menyentuh kal man bangku erkiteken si idah litna ironis si terjadi. Jenda me si nteremna kalak eragama, langa di Eropa, menam-menam tutup nge kerina. Belanda tading 16% kalak Kristen. Tapi adi soal kiniraturen nggeluh, raturen ia asa ita. E kap maka eragama la erdibata bahaya, ya. Adi la lit kebiaren nina, aku kuinget Salim Said, enda pengamat militer i bas talk show piga tahun si lewat. Maka nina, adi la lit kebiaren bas geluh enda lo banci maju nina, ma bage. Arus lit si mbiar kita, adi kalak Karo lit si mehangketa, maka banci kita ratur. E kap maka erturangku ermami kita ndube rebbu, gelah lit si mehangketa. E maka ratur ia di pulung kita, la i je kalak mekarus. Adi la lit kebiaren nina Salim Said la banci maju. Singapura maka maju, mbiar ia man etnis Tionghoa i tengah lauten kalak Melayu. Mbiar etnis Tionghoa i tengah lauten kalak Melayu nina. Kalak Taiwan mbiar ia nggeluh i tengah daraten Cina. Kalak Korea Selatan mbiar nandangi ancamen Korea Utara. Kalak Israel mbiar ia i tengah lauten kalak Arab. Kalak Indonesia, Dibata pe la mbiar nina Salim Said. Buktina kai? Sumpah jabaten itama i je Kitab Suci gelah ula korupsi. Tama i je la mbiar e. Ya. Tah piga pustaka ndai tamai babo tagal pejabat e, tapi labo e jadi sada kebiarenna. E maka harus lit kebiaren, maka banci ratur, ya. Menci mbiar man kucing, kucing mbiar man biang, biang mbiar man Mamre, bage ya. Mamre mbiar man ndeharana. Ndeharana mbiar man COD, ras debanna, bage ya. Idahna ka perbulangen la rumah, enggo ka reh COD, bage. I bas pengogen si pemena menarik kal ndai, ya, si ogeken ndai penditanta, kata-kata Daud si perpudina, biasa da kam kata-kata perpudi meherga, adi menem nandangi mate jelma e, gua pe pilihna kata-kata si tepat, si erguna. Enda Daud nandangi mate. Lit je si erkaiten ras minggu si sendah si menarik katakenna, ayat 3 bagian B. Raja si merentah alu adil. Adil e situhuna bujur. Bujur e bahasa aslina saddik. Saddik e emkap biak Dibata. Si i ja ia tidak akan pernah berlaku tidak adil i bas tengah-tengah kai pe si ilakokenna. Raja si merentah alu adil, si merentah i bas kepatuhen nandangi Dibata, bali ras sinalsal matawari si la lit embunna. Si la lit embunna. Matawari si erbahan dukut erndilap kenca udan. Jadi matawari la lit embunna berarti salang. Har-har, ya. Har-har seh maka terpantul cahayana. Enda me adi gundari si ikataken kalak rusur bas media sosial menyala. Jadi dah kam Indonesia enda maka banci menyala, Sumatera Utara enda gelah menyala, i ja pe kita gelah menyala, em kap adi lit i je keadilen, lit i je kebujuren. Janah enda me si ikataken Daud, i bas ia enggo ndekah sebagai pemimpin, gelah ula sempat lit kelabujuren i bas kegeluhen. Si perpudina man bandu anak-anak kami, si sendah itangkuhken. Maka tema si isingetken ndai, ya, suruh-suruhen Dibata. Telu ndai si itekanken i bas khotbah enda. Si pertama, patuhlah kam man Dibata. Ula tanggung-tanggungi kepatuhenndu. Nina De Dietrich Bonhoeffer, taat tanpa bertanya, itu adalah full. Tidak ada keraguan. Adi mbue kam nungkun, gua pagi jah, gua pagi je tempa kam, la tek nandangi Dibata. I ja pe kam pagi tempatken, teklah kam man Dibata. Ya, Dibata la pernah salah. Ntah salah gia akapndu sekali SK-ndu, tapi Dibata la pernah salah. La pernah salah, ya. Si peduaken, ya, si peduaken, nanamilah anugerah yang mahal itu. Uga ergana kita itebus, gelah e me lalap erbahanca kita njaga dirinta. La kita nggit mekarus makeken dirinta ku ndalanken si la ngena ate Dibata. Si peteluken, mematikan keinginan daging si la sue ras peraten Dibata. Persoalenta pe pagi bas tengah-tengah pelayanenta, antara sura-suranta ras sura-sura Tuhan, megati erperang. Janah tupung kita ngelebeken sura-sura Tuhan, si menangken e sura-sura Dibata, i je me pelayanenta, pelayanan si akan berbuah. Erkiteken la kita ngikuti sura-sura dagingta, tapi siikutken sura-sura Dibata. Em erti kepatuhen, kepatuhen si total selaku suruh-suruhen, sebab sekalak suruh-suruhen tuhu-tuhu tuanna punana. Bagi sekalak ndehara perbulangenna ndai punana, maka sekalak suruh-suruhen patuh ia nandangi tuanna. Ku ja pe suruhna, i jenda aku, suruhlah aku. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si begi kami, bahan maka kami kerina, Tuhan, memeranken fungsi kami i bas tengah-tengah negara Republik Indonesia enda, gelah kami banci berlaku adil, bujur, janah kami pe banci, Tuhan, mpersingeti bangsa negara kami, adi kune lit dalan-dalan si melenceng si idalanina, gelah ula sempat kami lala erpapak, maka sora kenabian si iperdengarken arah kerina gerejaNdu banci persingeti pemerintah kami, guna banci tetap ndahiken tugas ras panggilenna, maba kiniulin ras kesejahteraan i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bujur Bapa, kataNdu pe gelah banci ialoken kami, maka kerina kami jadi suruh-suruhenNdu si patuh nandangi Kam. Bagi sekalak suruh-suruhen si mutlak tuanna punana, bagem kami lanai bagi ate-ate kami ban kami diri kami, tapi rikutken sura-suraNdu, Tuhan, sebab diri kami pe Kam kepeken punana, erkiteken enggo tebusNdu alu darehNdu si meherga, labo alu emas ras pirak, tapi alu dareh si enggo mambur i Golgota. I bas Jesus Kristus ipindo kami. Amin. Mari asa bancina ras kita tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek Bapa si Kuasa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anakna si tonggal Tuhanta, si jadi Kesah Si Badia, tuhu si ngundul, si so keliana, tergelar si meriah, si nandangi kiniseran, pentang Pontius Pilatus, kun kayu persilang, mate, jenari kuburken, surut ku doni kematen, peteluken ke kayu mate nari, nangkih ku surga, pernureh ke mudi Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me pagi, kerna kasimbolo ras ngema. Aku tek man Kesah Si Badia, jalih sida gereja si badia, persadan kalak si badia, Amin. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man Tuhan Arkana Sitepu. Musim akan selalu pergi. Kasih Tuhan tetap abadi, tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Oh, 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 oh. Terpuji Tuhan i bas kekelengenta Arkana Sitepu. E maka seh paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, "Enggo melala perbahanenNdu si mehuli man kami, o Tuhan Dibata kami, la lit seri ras Kam. Andiko lalana rencana si mehuli si enggo ibahanNdu guna kami, la terturiken perbahanen lalana." Tupung si endesken persembahenta, mari ras kita rende, Marlah Pasu-pasuNdu. Mari ersikap kita, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras ku bas pertoton syafaatta. Ras kita ertoto. Ise kin kami maka ngasup mere man bandu, Bapa, igejap kami kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari. Sada bagin si enggo ibereken Kam i bas geluh kami. Endesken kami tanda pengataken bujur kami man bandu, Tuhan. AlokenNdu dingen merim ipasu-pasuNdu erguna i bas pelayanen gereja Tuhan, pembarken beritandu si meriah i bas tengah-tengah doni enda. Bapa, bage pe tambahindu pasu-pasu arah kerina pendahin kami, la kami kekurangen i bas Kam, Bapa, tapi lebih asa kami ngasup ngukurisa, Kam si tetap memelihara kerina kami anak-anakNdu si tetap ernalem man bandu. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami pe i bas wari enda, wari Minggu sendah atan kami kerina pulung muji Kam, bage pe banci begiken kami kataNdu si ipesehndu i bas wari Minggu enda. Pasu-pasundu kerina, Tuhan, kegeluhen kami sada minggu ku lebe pe, raduken kerina kemahenNdu, subuk pandita, pertua, diaken, vikaris, detaser, bage pe emeritus, rikut pe pengurus PJJ kategorial. Gelah banci kami mejuah-juah kerina pe i bas sada minggu ku lebe. Raduken wari enda kami, Tuhan, gejapken kiniulinNdu arah kerina panitia penangkuhen nandangi kemahenNdu si itangkuhken bas wari Minggu si sendah. Kam si masu-masusa kerina, Bapa, kerina persikapen si enggo ibanna, ratur dingen mehuli, seh paksa gundari pe igejapken kami kehadirenNdu i tengah-tengah kami, janah kerina kari seh erkedungen wari sendah, dahin si mbelin si iampeken Kam man gerejaNdu, gelah enda pe banci erdalin alu mehuli, terpuji termulia Kam, arah kerina panitia si erdahin, ermulia Kam malem pe atena i bas kelatihenna man bandu. Bapa, bage pe ertoto kami i bas kesempaten enda. E me kap nandangi bencana si terjadi khususna i daerah timur, e me kap i daerah Maumere bage pe i bas Labuan Bajo sekitarna kerina, Tuhan. Si ja terjadi gempa si mekelek i bas wari si nderbi, si maba kecedan bage pe maba korban, Tuhan, si maba tuhu-tuhu aru ate ras erbage-bage kerugin si terjadi i bas daerah enda. Pasu-pasundu, Bapa, kerina pemerentah ras kerina lembaga-lembaga si banci cepat mereken bantuan, guna banci mereken bantuan si pemena mengatasi kerina pergumulen pasca gempa enda, Tuhan. Pakeken pe kerina gerejandu, khususna pe GBKP, banci muat bagin i bas paksana kari, guna penahangi baban si mberat i bas kerina senina turang kami i bas daerah timur enda. Bage pe Bapa, ertoto kami i bas kesempaten enda. Kerina anak-anakndu pe si ertugas khusus i bas kebaktin enda, Kam si masu-masusa, subuk si nehken puji-pujin, liturgis, si nehken katandu, organis, song leader, bage pe si nikapken kerina ingan enda, ras kerina Bapa, si enggo ngalo-ngalo perpulungenndu, si nehken momo, ras si nikapken infokus, ras sound system kerina, terpuji Kam arah pelayanen kami. La gia tersingetken kami sada persada, Kam si masu-masusa kerina tan si latih i bas kebaktin si berlangsung i bas paksa enda. Bage pe runggun gereja, khususna i bas Puji Dadi enda pe, pasu-pasundu, keriahen ukur kerina anak-anakndu sebagai jabu kundulen i bas penangkuhen enda. Pasu-pasundu kerina kemahenndu pandita, BPMR, rikut majelis, bage pe ras kerina kategorial, ras kerina perpulungen tiap sektor. Bahan maka kinirsadan arihna si mehuli jadi sada kesaksin si nggeluh ku bas wari-wari si reh enda. Bagenda Bapa, toto syafaat kami, raduken ras persembahen kami, ipenangkih kami ku lebe-lebendu, i bas sada gelar Kristus Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka seh paksana penangkuhen nandangi calon panditanta. 2, senina. Cek, 2, 1. Cek, 2, 1. Cek, cek, tes 1. Turang ras senina bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, enggo seh paksana kita ku bas liturgi penangkuhen panditanta. I bas sempaten enda turang ras senina, enggo tedis i tengah-tengahta 27 kalak panditanta, si bas wari enda ngaloken penangkuhen i dur Dibata Bapanta nari erkelang-kelangken Gereja Batak Karo Protestan. Panditanta enda itangkohken jadi permakan, guru ras pemimpin i bas perpulungen Tuhanta Jesus Kristus. E maka ibegiken kam lebe kata Dibata i bas Pustaka Si Badia nari kerna dahin pandita bagi niaturken Tuhan. Perban Dibata alu liasna enggo nuruh AnakNa, Tuhan Yesus, ku doni enda, gelah kerina kalak si tek man baNa la bene, tapi datken kegeluhen si rasa lalap. Bage pe perban perkuah ateNa ipakeNa kita manusia lako mberitaken Berita Keriahen e man doni si enggo bene iban dosa, gelah perpulungen Tuhan i bas perpulungenna ulihi mulihken man baNa. Ia me si mereken pemere-pemere man banta, deba ibahanNa kita jadi rasul, deba jadi nabi, deba jadi perberita si meriah, lit deba jadi permakan perpulungen ras guru-guru. Si enda iban Tuhan, gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen guna majekken kula ni Kristus, Epesus 4 ayat 11, 12. Arah dahin enda siidah maka dahin permakan, guru ras pemimpin enggo iaturken Tuhan. Dahin permakan enggo tangkas arah pendahin permakan si idah kita i doni enda. Maka permakan naruhken rarasenna ku mbalmbal, itegu-teguna dingen ijagaina alu dem keleng ate. Bage pe itaruhken permakan perpulungen ku bas mbalmbal Kata Dibata, gelah man minem tendina, janah alu pertoton ras sakramen ipekena-kenana ka tole kiniteken perpulungen. Bage pe i bas kerina pendahin enda, Kata Dibata me si jadi cik-cikenna, janah alu e ijujurkenna kerina rarasenna. Genduari dage enggo terang man bandu kekelen kami maka dahin permakan, guru ras pemimpin e me kap si pemena. Si perlebe Kata Dibata si enggo ipetangkas man banta i bas Pustaka Si Badia. Pesehlah e alu tutus man perpulungen, gelah tama guna man bana dingen ipergunakenna jadi pengajaren, mandang dirina, jadi pengapul bagi perlu man setiap perpulungen, gelah kerina kalak si megi Kata Dibata banci ia nggeluh jera arah dosana nari, erkiteken ibegina pengalemi dosa i dur Dibata Bapanta nari. Bage pe dahin kemahen Tuhan harus nehken Kata Dibata man perpulungen, gelah arah Kata e perpulungen ngasup ngalaken pengajaren si lepak dingen njabap ras nimbak pengajaren si la payo. Kerina enda Dibata erbahanca maka arah Kristus kita nai si gelgel ermusuhen ras Ia, genduari enggo ibahanNa jadi temanNa. Janah man kami enggo ibereken Dibata dahin guna njadiken musuhNa jadi temanNa. Alu kata si deban, Dibata enggo nai reh i bas Kristus, enggo ijadikenNa manusia jadi teman Dibata. Dibata la mperkiraken kelepaken manusia, janah man kami enggo iendesken Dibata berita perdamen e. Dage kami enda me utusen-utusen Kristus, bali ras Kristus jine si mindo man bandu arah kami, gelah i bas gelar Kristus ipindo kami man bandu alu semangat, alu mesangat, maka iberekenndu min dirindu si gelgel nai ermusuhen ras Dibata, genduari banci kam jadi teman Dibata. Sipeduaken, dahin permakan e me melayani ibadah ras kebaktin. Dahin permakan e naruhken perpulungen guna ersembah man Tuhan Dibatanta. Rikut ras kata Dibata nai man Musa, "Pulahilah bangsangKu i bas penindasen Mesir nari, gelah isembahna pagi Aku i bas delengKu si badia." Peteluken, melayani sakramen. Dahin ngelakoken sakramen si enggo iaturken Tuhan jadi tanda lias ateNa, bagi si idah kita i bas pedah Tuhan man rasul-rasul, bage pe man permakan kerina. Peridikenlah ia ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Matius 28 ayat 19. Sebab i bas Tuhan nari enggo seh man bangku, bagi Tuhan i bas berngina Ia idudurken, ibuatNa me roti, ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa, dingen iberekenNa man ajar-ajarNa. Jenari nina Tuhan, "Bage kalah perbahanenndu. Adi ipan kam roti e, ntah inem kam calung e." Sipempatken, ngaloken, ngelakoken dahin pengajaren. Dahin kalak si erdahin i bas Kata Dibata e mekap njagai perpulungen gelah rator dingen bagi arusna, bagi enggo isuruh Tuhan i bas Matius 18, kerna kalak si ersalah i bas perpulungen. Perban Tuhan si ngaturken dahin Berita Si Meriah, janah adi lit kalak si la ngasup njujurken jabuna ntah pe ngaturken geluhna, labo ia ngasup ngaturken dahin perpulungen Tuhan. E maka, gelarna si ngiani ras si njagai, ialah lebe ijagai dirina i bas Kata Dibata. Pelimaken, ndalanken dahin kepemimpinen ras kaderisasi. I bas si e siidah uga muliana ras gunana dahin permakan, guru ras pemimpin. Bekasna si mbelin jadi arah e, janah perlu kal dahin e gelah manusia ras perpulungen banci nggeluh alu ratur ras terkelin. E maka ibereken Tuhan man rasul-rasulNa padan si meherga nina, "Aku ras kam rasa lalap, seh ku kedungen doni enda." Peraten Tuhan dage maka lalap lit dahin e i bas doni enda, si enggo ibegi kam arah Aku, janah endesken kalah e man kalak si tutus i bas perpulungen. Ajarkenlah e man jelma si nterem, gelah reh buena kalak si ngasup ka erberita man kalak si deban, janah i bas sada kuta aturkenlah serayan Tuhan, pertua ntah pe diaken. Titus 1 ayat 5. Dage kekelengen Tuhan, sebab gundari enggo terang kerina dahin i bas Gereja Batak Karo Protestan. E maka isungkun kami kam lebe, i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, metek nge kam maka Dibata nge si ndilo kam ku bas dahin si badia enda. Peduaken, metek nge kam maka Berita Si Meriah bagi tersenai bas Pustaka Si Badia e ngenca dalan erbahan manusia terkelin. Peteluken, menggit nge kam erpadan ndahi dahinndu bagi si enggo ikataken arah lebe ndai, alu tutus ate, janah rembak ras pengajarenndu, ibahanndu pe perlangkahndu bagi arus rikutken Kata Dibata dingen tutus, janah nggit kam ngikutken aturen-aturen bagi si enggo lit i bas gerejanta Batak Karo Protestan. Adi tuhu bage atendu, nindulah tuhu-tuhu bage ateku. E maka i bas kesempaten enda, o kam kekelengen ni Tuhan, Vikaris Adi Trama Sinulingga, Vikaris Alfionita Risti Beru Ginting, Vikaris Amika Rahulina Beru Tarigan, Vikaris Andi Dewi Pranata Ginting, Vikaris Aron Agi Taminta Ginting, Vikaris Bahtra Ginting, Vikaris Bedesda Beru Hasibuan, Vikaris Brema Ekin Randalta Surbakti, Vikaris Brima Suryono Purba, Vikaris Sindi Nata Olivia, Vikaris Debora Apulisa, Vikaris Dela Yuliska Beru Perangin-angin, Vikaris Delsiana Tarigan, Vikaris Dandi Adi Putra Sembiring, Vikaris Ella Angelina Beru Surbakti, Vikaris Esther Taras Teresia Bangun, Vikaris Frisa Bella Beru Perangin-angin, Vikaris Januar Mamanda Sitepu, Vikaris John Predi Tarigan, Vikaris Joni ras Mamana Sembiring, Vikaris Mia Audia Beru Ginting, Vikaris Noel Gota Prima Bayu Surbakti, Vikaris Renita Beru Ginting, Vikaris Senika Beru Sitepu, Vikaris Wenta Mary Beru Brahmana, Vikaris Wina Sari Ginting, Vikaris Yola Kristi Sinaga. Kerina kam idilo Dibata ku bas dahin enda. IpeterangNalah ukurndu alu KesahNa si Badia. IpegegehiNa kam, ijujurkenNa kam i bas dahinndu, gelah arus ras erguna geluhndu, gelah gelar Tuhan terpuji, gelah kerajaan AnakNa Jesus Kristus reh belangna. Amin. Jadi, sitadingken saja. Man bandu kekelengen kami, anak-anak kami, alokenlah pasu-pasu penangkuhen idur Dibata Bapanta nari. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Roh kita. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam gelah. Amin. Josua 1 ayat 9b. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes. Amin. Kalak si ernalem kempak Dibata, tetap ipelimbaruina gegehna. Desken rajawali kabang lalap ia reh ganjangna. Kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la akapna latih. Jesaya 39 ayat 40. Kupido man bandu, gelah permakani rarasen biri-biri si enggo ibereken Dibata man bandu, janah kepkeplah e alu ukur meriah bagi si ngena ate Dibata. Ola alu ukur mberat, ola erkiteken mata duiten maka dalankenndu, tapi lakokenlah e erkiteken ukurndu ersuruh guna ngelayani. 1 Petrus 5 ayat 2. Man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako manteki dingen nuan. Jeremia. Tapi nina Dibata i bas kitab Jeremia 17 ayat 7, "Tapi kalak si ernalem man bangKu, Kupasu-pasu me ia. Amin. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam. Tapi kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam, kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Kejadin 12 ayat 3. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sabap i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkendu me dirindu bage pe kalak si deban si megiken kam. 1 Timotius 4 ayat 16. Asum kam ngenanami pencuban, ibereken Tuhan Dibata gegeh man bandu guna ngasup kam megegehkenca, janah raduken si e ibereken Dibata dalan serpang pulah man bandu. 1 Korinti 10 ayat 13b. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si erlalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 1 Petrus bindu 5 ayat 10 seh 11. Josua 23 ayat 11, dage tutuslah atendu engkelengi Tuhan Dibatanta. Sisampat-sampatenlah kam i bas mbaban nggeluh enda, alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus. Galatia 6 ayat 2. Adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru, si male enggo lepas, janah nehenlah, si mbaru enggo reh. 2 Korinti 5 ayat 17. Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Jeremia 1 ayat 7 ras 8. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Kolose 2 ayat 23. Amin. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. 1 Tesalonika 5 ayat 23 seh 24. Heber 13 ayat 9. Ola pelepas erbage-bage pengajaren si nggeduk mabai kam papak. Si mehulina, pegegehilah pertendinndu alu lias ate Dibata, labo alu ndalanken peraturen-peraturen kerna pangan. Kalak si ndalanken peraturen-peraturen e, labo lit gunana man bana. Amin. Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam, seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip janah Kukelini kam. Jesaya 46 ayat 4. Amin. 1 Korinti 15 ayat 58. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ula mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu maka labo percuma dahin si dahikenndu i bas Tuhan. Amin. Kalak si ngena ate Tuhan ikawali dingen itegu-teguna geluhna. Masmur 37 ayat 23. Amin. Janah katakenlah bujur man Dibata i bas si gagapana pe. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. 1 Tesalonika 5 ayat 18. E maka laweslah. Kusampati kam pagi ngerana, janah Aku pagi ngajarisa kai si man katankenndu. Keluaran 4 ayat 12. Tapi kam ntah kai gia jadi, ola bene ukurndu, megenggenglah i bas ngenanami kiniseran, dahikenlah dahin meritaken Berita Si Mehuli e, janah dalankenlah tanggung jawabndu jadi suruh-suruhen Dibata. 2 Timotius 4 ayat 5. Ula kam mengkisat, tapi tutuslah erdahin, ergiah-giahlah ukurndu i bas ndahiken dahin Tuhan. Roma 12 ayat 11. Kedungenna megegehlah kam i bas persadanndu ras Tuhan, dingen erkiteken kuasa Dibata. Amin. Epesus 6 ayat 10. Ia nge jadi bangsangKu, nina Tuhan si Mada Kuasa. Tupung warina Aku nehken perbahanenKu, ia me jadi sikerajangenKu. Melias Aku man bana, bali ras liasna ate sekalak bapa man anakna si patuh man bana. Amin. Maleaki 3 ayat 17. Aku merekenca man bandu peminpin si patuh man bangKu, jenari ia mimpin kam alu kepentaren dingen pengertin. Jeremia 3 ayat 15. Labo kam si milih Aku, Aku nge milih kam. Janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Yohanes 15 ayat 16. Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa. Jeremia 1 ayat si pelimaken. Pengerana 12 ayat 13. Kenca kerina enggo Kutimbang, enda me tampukna si Kudat. Erkemalangenlah man Dibata dingen patuh man peratenNa, Sabap guna si e saja me manusia itepa. Amin. Jeremia 2 ayat 21a, "Kusuan kam desken sinuan-sinuan si Kupilih, i bas batang anggur nari si seh kal jilena." Amin. Tapi kalak si ernalem man bangKu, Kupasu-pasu kap ia. Jeremia 17 ayat 7. Kai dage upahku? Upahku e me kap meritaken Berita Si Meriah alu la ngarapken upah. La kutuntut hakku i bas dahinku meritaken Berita Si Meriah e. 1 Korinti 9 ayat 18. Amin. Nina ka Yesus man ajar-ajar, "Tetapkenlah ukurndu. Bagi Aku isuruh Bapa, bage me pe kam Kusuruh." Johanes 20 ayat 21. Kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Jesus Kristus. 1 Johanes 2 ayat 6. Amin. Usahakenlah gelah dat pujin kami i lebe-lebe Dibata. Bagi sekalak si erdahin si la mela kerna dahinna, sekalak si ngajar alu pinter berita si benar i bas Dibata nari. 2 Timotius 2 ayat 15. Endesken dirindu man Tuhan, ernalemlah man baNa, tentu isampatiNa kam. Masmur 37 ayat 5. Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu, janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa. Jesaya 42 ayat 6. Ulangen 31 ayat 8. Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam. La kam njuru ibahanNa, la kam itadingkenNa. E maka ola bene ukurndu, ola mbiar. Amin. Ulangen 8 ayat 6, e maka nggeluhlah rikutken kai si enggo iperentahken Tuhan man bandu. Nggeluhlah rikutken undang-undangNa, janah mbiar man baNa. Amin. Ola mbiar, sabap Aku kap ras kam. Aku kap Dibatandu, e maka ola aru atendu. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh. Kukawali kam, janah Kukelini pe. Yesaya 41 ayat 10. Amin. Ajarkenlah perpulungen janah persingeti i lebe-lebe Dibata, gelah ola ia rubati kerna sada-sada cakap. 2 Timotius 2 ayat 14. Amin. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Roma 8 ayat 23. Amin. Pembarkenlah berita e, subuk tengteng ras la tengteng paksana, terusken gelah beritaken. 2 Timotius 4 ayat 2a. Amin. Kukataken bujur man bana sebab metunggung iakapna aku, itangkuhkenna aku jadi si erdahinna. 1 Timotius 1 ayat 12b. Ernalemlah man Tuhan, dingen lakokenlah si mehuli, gelah kam la biar-biaren geluh i bas negeri e. Masmur 37 ayat 3. Meriahlah min akapndu katawari pe, erkiteken persadanndu ras Tuhan. Sekali nari kukataken, meriahlah. Pilipi 4 ayat 4. Amin. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran, jadi laskar Kristus Yesus si tutus. 2 Timotius 2 ayat 3. E maka jagailah dirindu, dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan, si enggo itebusina alu engkorbanken dirina seh mate. Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 28. Amin. Ise pe la ngasup naluken kam, kidekah kam nggeluh. Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu, janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Josua 1 ayat 5. Pentar min kam i bas perbahanenndu nandangi si la tek man Kristus, alu makeken kesempaten si lit alu mehuli. Mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah arus ietehndu mereken jawab si tepat man ise pe. Kolose 4 ayat 5 seh 6. Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. Jeremia 29 ayat 11. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto. Ieteh kami maka lit Kam i bas rumah enda, o Tuhan. I lebe-lebendu erjimpuh 27 anakndu si enggo ipilih Kam i bas bertin nandena nari, dingen ipersiapken Kam ia ngadi mbelin, ngikuti tahapan-tahapan kegeluhen, gelah ia maba keleng atendu man doni enda. E maka bas sempaten enda, o Tuhan, ertoto kami gelah perkuah ate, gegeh ras kepentaren si rehna i bas Kam nari ndemi kerina kemahenndu enda. Enggo iayukenna i bas pusuhna, maka ikutkenna Kam rasa lalap. Iuekenna perdalanen nggeluh si berbeda ras jelma si nterem. Iuekenna maka ia Kam ngenca penggurunna, maka Tuhan bagi si ngaturken perdalan nggeluhna. E maka Bapa, pegegehindu anak-anakndu enda kerina, gelah paguh tetap ukurna ngikutken Kam. Kuhindu kerina si perlu i bas perdalanen pelayanenna. Itaruhken Kam man bana kerina kepentaren si iperluken, gelah arah kepentarenndu pagi ia erbelas dingen ngelai, la arah gegeh ras pengertina. Sampati kami, o Tuhan, sebab doni si man kelengen enda la bekas kami nepasa, tapi bekas Tuhan. Idilo Kam kami njaga pertibi enda, padahal njaga diri kami pe kami terbatas. Idilo Kam kami pekena-kena doni enda, pekena-kena diri kami pe kami terbatas. Ieteh kami maka dahin enda dahin si mbelin. E maka labo lit gegeh kami berkat selain erpengarapen man Tuhan. Erdalin Kam, o Tuhan, njagai anak-anakNdu enda kerina. Bagi Kam erdalin nemani bangsa Israel. Tupung ciger reh Kam bagi embun. Tupung berngi, Kam si jadi binangun api gelah ola ia papak dingen bergehen. I bas kerina dampar hadir Kam, o Tuhan. Gelah kerina pagi perpulungen muji Kam arah kegeluhen anakNdu enda la erkiteken ia sempurna, tapi erkiteken keleng ate Dibata si sempurna si icidahken Kam arah pelayanenna. Bage pe Bapa, totoken kami, gelah kerina orang tua keluarga si enggo mpersembahken anak-anakna, lako jadi kemahenNdu i bas juma Tuhan i GBKP. Kam si ersemulih man orang tua, ipasu-pasu Kam ia, i bas ia enggo mpersembahken anak si ikelengina man Tuhan. Jenari ertoto kami nandangi perpulungen, gelah Kam si pegegehi perpulungen, ope denga kemahenNdu enda erdahin. Inget kami pedahNdu, maka tupung Kam keke i bas si mate nari, enggo leben Kam berkat ku Galilea, ope denga ajar-ajarNdu berkat ku jah. I bas kerina ingan pelayanen si bakal itepet anak-anakNdu enda, bere idahna i je Tuhan, la ia sisada, la ia linon, la pagi ia erdalan tanpa sahabat. Erkiteken lit i je Tuhan si enggo leben ertima dingen nemani ia rasa lalap. Bagem Bapa, iendesken kami kerina kemahenNdu enda man pengkepkepenndu, dingen kami kakana, orang tuana si enggo leben ngelai, kami pe terbeluh jadi si man ikutenken, si man contohen anak-anak kami enda. Kerina kami si pulung sekali enda, Tuhan, sada pusuh kami, endesken kami geluh kami ku bas tanNdu. Terpujilah kami bas kegeluhen kami nari. Nterem kalak sangap kami itangguhken jadi panditana. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, anakku, selamat melayani. Ya, anakku, selamat melayani, ya. Ya. Ya, anakku, selamat melayani. Ya, anakku. Ni Tuhan, mari siumputi ras kita erpengendes man Tuhan arah ende-endenta man bandu, Raja Gereja. Semasana si dengkehken ende-enden pujin, komitmen arah 27 panditanta si tangkuhken man banta kerina pandita, banci ka anjar-anjar kita surut ku ingan kundulta. Terpuji Tuhan, i bas komitmen si endeken 27 panditata si enggo itangkuhken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana kita ngendesken persembahan khusus i bas penangkuhen panditata enda. Si i bas gereja enda kari kam kerina kekelengen kami pandita si enggo itangkuhken lebe. Ku lebe kam i bas ngendesken persembahan khusus enda maka kari ikuti kita kerina. Man kam kekelengen kami perpulungen i luar gereja enda enggo isikapken kari ingan persembahan khusus enda. I bas kita ngendesken persembahen enda, rende kita sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 396. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, Tuhan si erkuah ate, nandangi kami kerina. Bas waktu si kentisik enda, ate kami mbegiken kerna katandu. Ajarindu kami kerina gelahna kami ngasup, ngaloken, ras makeken katandu bas dampar kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan si jadi renungen i bas khotbah sulung enda ibuat kami arah Imamat 8 ayat 23. Imamat 8 ayat 23, iogeken kami man banta kerina bagenda katana. E maka igeleh Musa, ibuatna sitik darehna, itamakenna ku cuping Harun si kemuhen, ku kambal-kambal tanna si kemuhen, ras kambal-kambal nahena si kemuhen. Amin. Shalom. Mejuah-juah. Kekelengen Tuhan, i bas khotbah sulung enda, kami memilih teks Imamat 8 ayat 23 labo tanpa alasan. Labo erkiteken janggut Harun seri bagi janggutku, lang. Labo erkiteken maka Harun e adina ibelasken i bas bahasa luar nari, tulisanna Aaron, lang. Labo erkiteken si e. Tapi Imamat 8 ayat 23 enda, e me jadi refleksi teologis kami bersama 27 kalak. Kerina kami je, kai si nibelasken kami? Kami menggunakan kata tak layak. I bas piga-piga wari kami orientasi penangkuhen, rikutken kami ngelakoken retreat bersama pengurus retreat center, tim ibadah retreat center. Sada kata kal si nitemuken kami, la kami layak. Janah si e idah kami seri bagi kai si terjadi i bas Harun. Layak kin Harun? Lang. La kal ia layak. Engkai? Sanga Musa i bas Gunung Sinai, Harun ngelakoken sada kesalahan si fatal kal, labo kesalahan si biasa. Ia gagal. Kami enda anak-anakndu 27, pantas kin kami kapndu jadi pendeta? Lang. Lang. Adi nina kuan-kuan serayan man kami pertua diaken, "E maka kam ndekah, nak," nina man kami. Deba-deba pe kami enda menam-menam ngadi ate kami kenca enggo jadi vikaris pe. Deba-deba kami stres. Gua ka nge ate kami bage. Layak kami? Lang. Tapi la pe layak kami i teruh perkuah ate Dibata, ilayakken kepe kami. Erkiteken perkuah ate Dibata kal ngenca kami maka layak. Lang sitik pe kami labo layak. La kal layak. Pengangkan kami kerna si e lah si mpegegehi kami, guna kami ngasup erdalan. Janah si menarik kal i bas teks e telu simbol. Cuping, tan, nahe. Telu simbol e lengkap kal akap kami. Engkai maka lengkap? Cuping koinonia. E maka tan diakonia. E maka nahe marturia. Si e labo tugas kalak serayan ngenca, tapi kita kerina selaku kalak Kristen, imamat rajani. Telu hal e me jadi tritus. tugas kalak Kristen. Adina siukur-ukuri engkai maka la ikataken babahna ibubuhi, la babahna e, cupingna. Engkai? Bayangkenndu min, lit sada pemerintahan i bas dinasti Changqing lah misalna ya, labo bas kutata enda, ntah pe bas negara Indonesia. Anggap saja dinasti Changqing ningen bage, enggo. Pimpinan e la mbegiken sora rakyat. Bayangkan. Sora rakyat me sora Dibata, tapi pimpinan pemerintahan e la mbegiken sora Dibata e. Kai oratna ia jadi selaku pemimpin? Beluh gia ngeranai, beluh gia rukur, tapi la erpebegi, kai oratna e? Menarik kal adi sitelusuri sejarah kerna penginjil pertama H.C. Cruyff. 1888, situhuna enggo kap ia ipindoken guna ku Buluh Awar. Tapi perukurenna, idealisna, lang nina. Engkai? Sebab ia didonaturi oleh marijuana. Lang saja nina. Tapi tahun 1890 akhirnya H.C. Cruyff reh ku Buluh Awar. Erkiteken kai? Lanai pakeina ukurenna, idealisna, tapi pakekenna kata Dibata kap e. Suruh Dibata kap aku e. Maka reh ia. Apakah dia mendengarkan apa yang dikatakan oleh industri marijuana? Lang. Ndalankenna kata Dibata e. Sebab kai? Tehna. Dibata kap si nuruh aku, nina. Tan. Tan e lambang diakonia kal. Adi kuan-kuan kabit diakoniata, lo kenca piga kali kita mbegi kata Dibata, melasken kata Dibata, adi la pernah sidalanken diakonia e, cacingen nge, bagem kira-kira. Lo lit oratna e, nina. Kai gia nibelasken kata, bujur me kam teman kam bagena, enda me kata Dibata, enda segala macam ninta, la sidalanken kata Dibata e alu berdiakonia, lo lit oratna e. Pendeta J.K. Wyngaarden, penginjil si keduaken ras Men Joustra. Pendeta J.K. Wyngaarden melakukan diakonianya melalui kai? Kesehatan. Kesehatan ilakukenna. Pendeta Men Joustra, dia bukan hanya berbicara tentang kata Dibata, tapi pelayanan dalam pertanian pe ilakukenna. Bahkan edukasi soal 104 turi-turin pe ilakukenna. Jelas kal. Tanna labo nuduh ngenca, tapi makeken tanna e jadi pasu-pasu. Pendeta J.K. Wyngaarden mperidiken anak kitik ras peridin si mbelin. E maka si keteluken nahe, adi si inget kerna penginjil Minahasa, guru penginjil Minahasa, adi ioge kerina surat-suratna, sada pe ngatakenca lo ia ngasup. Ada begitu banyak hari ini moto bicara berdikari, berdiri di kaki sendiri. Nina ngeranai, ngasup kin kita berdiri di kaki sendiri? Lang. Lo kita ngasup. Adi la erkiteken perkuah ate Dibata, jingkangken nahe sejengkal saja pe lo kita ngasup. Engkai? Sebab dunia akan mengintimidasi. Dunia akan mendiskriminasi orang-orang yang bicara soal kebenaran. Mundur kita, melang. Petrus bukan tidak pernah berjalan di atas air. Petrus pernah berjalan di atas air, melangkahkan kakinya, tapi dia terganggu, terdistrak dengan badai dunia. Lalu apa? Ia tenggelam dan mati. Labo sentabi, labo mati, ia tenggelam dan terjatuh. Lenga bo ia mate, sebab adi enggo mate ia, lanai seh bagi si nikataken pustaka. Ia tenggelam dan jatuh. Memang Tuhan angkat, memang Tuhan angkat e. Tapi bayangkan ketika guru penginjil Minasa, dia mundur dari pelayanannya semua, tek kel aku, Nicholas Ponto tidak pernah berbicara tentang bagaimana penguburan kalak Kristen, khususna kita GBKP. La siangka e liturgi e. Ketika semua orang berhenti dan hanya membicarakan kerna pengalaman dirina ras Kristus ngenca, tapi la nuriken Kristus e, la nuriken kebenaran e. Kalak Kristen denga kin kita e? La kita layak, tapi ilayakken Dibata kita. Ngasup kin kita? La kita ngasup. Maka keleng kel ateku GBKP enda engkai. Salah sada inti kel pengajaren bas GBKP si sederhana kel. Kesah Si Badia mpeturah kiniteken, memelihara kinitekenta, seh asa kedungenna reh Yesus si pedua kaliken. Berarti labo erkiteken gegeh, la erkiteken kengasupen, labo erkiteken kinibeluhen, tapi e kerina erkiteken pendahin Kesah Si Badia. Gua kira-kira siakap? Salamindu kiri kananndu, katakenndulah, "Enggo jore sekalenda," nindulah. Oh. Enggo cocok? Adi enggo cocok, mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Ikataken kami bujur bandu, Tuhan, kerna katandu si enggo seh man kami. Singkat, kentisik ngenca kami ioge kami kerna katandu. Tapi e me inti selaku kalak Kristen, ndalanken katandu, nggeluh i bas katandu. E maka ajar-ajarindu kami tetap, Tuhan, gelah kami ngasup ndalanken ras nggeluh i bas katandu. Sebab Kam ngenca Tuhan kami, si erkuah ate, si mereken kelayaken man kami jadi suruh-suruhen. Bujur Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Seh me paksana i bas Kor Paduan Suara Serafika Medan, gabungan beberapa GBKP Runggun guna muji ras pemuliaken gelar Tuhan. Di sini kamu lihat, ya? Oh, iya. Di belakang ini. Siakapken bujur man Tuhan erkiteken puji-pujin si enggo iendesken ku Dibatanta. Maka seh me kita i bas liturgi selanjutna e me perpadanen man Dibata, asa bancina ipindoken kami perpulungen guna tedis. Mari siperdiateken liturgita. Dibata masu-masu kita, ikelengina kita, alu mereken negara guna inganta tading ras ngidah sura-sura Dibata. Alu bage, kai nge perpadanenta man Dibata nandangi negaranta? Dibata mereken kepercayan man bandu selaku temanNa i doni enda, guna nehken si ngena ateNa i tengah-tengah kegeluhen. Gereja bage pe negaranta, kai dage tanggung jawabta? Dibata enggo milih ras netapken kam lako jadi serayanNa, si nipake Dibata arah gerejanta GBKP enda, guna jadi serayan si tutus. Uga dage nindu? Labo pernah itadingken Dibata suruh-suruhenNa. Dibata si nuruh kam, Dibata si ngaturken si mehuli man bandu. Sipepaguhi dage perpadanenta enda alu ras kita ngendeken i bas kitab ende-endenta si nibabai pemusik ras song leaderta. Tes satu, ya. I bas rende kari, kerina kam pandita si tangkuhken kari buat posisi kari ku lebe, janah kerina kita pandita kari si buat posisinta i bas kerina perpulungenta lit i lebe, lit i jambur. Gelah kerina kita kari berbagi i bas pemasu-masun. Ya, lanjut. Mari radu ras sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipepalem, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemilah salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah, cidahkenlah keleng atendu man bangku. Patuhlah kam man negara enda, janah patuhlah kam man bangku. Jadilah pemerentah si erkemalangen man Dibata. Jadilah warga negara si mehuli alu patuh ndalanken tanggung jawabndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ope langa situtup kebaktianta, mari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng gedung, selamat hari Minggu ras penanggungan pertua pendeta man banta kerina. Ya, enggo banci kita kundul. Kam tetap ya, Dek. Kam kerina agi-agi kami si tangkuhken, ula nde lebe kam bergeser, merapat kam atur barisenndu. E maka jenda bi iaturken kami bas